Après, yeggullen seg-i ad ffɣeɣ a xali. Oui, xedment-iyi-d akk ugur, xedment-iyi-d akk les problèmes. Umbeɛd, tamɣart, leɛyudat, kul ma ruḥeɣ ad tt-ɣafreɣ, tettarra-yi-d. Tettarra-yi-d akkenni, tezga lɛib, tettarra-yi-d tarẓagint. Après, toujours akken i xemsa iberdan, uɣaleɣ tura lɛib akkenni, lɛib akkenni tameqqrant taneggarut-agi, iɛeddan akken, nniɣ-as, dɣa gulleɣ s Ṛebbi, nniɣ-as ma uɣaleɣ ad uɣaleɣ ɣer, bac ad kem-ɣafreɣ. Imi yi-tettarraḍ akka kul ma ad ruḥeɣ. Après, tuɣal même, tesmerkay-d amɣar-is fell-i, amɣar-is, yekkes sser fell-i. Yekker azal n cehṛayen ayagi tura yekkes fell-i sser, ur sɛin akk lǧiran dagi, yenna-yi-d lehdur, tameṭṭut-ik ur tezmireḍ ad asen-tiniḍ. Après, ur tt-ttlaɛiɣ ara, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, ur tt-ttlaɛiɣ ara, même tamɣart ur tt-ttlaɛiɣ ara. Ur ḥṣiɣ ara ma d lḥeqq-iw wayagi, neɣ ur ẓriɣ amek ara xedmeɣ. Qqim a weltma ad tesleḍ s ttawil n ṛṛadyu. Aṭas, aṭas akk, aṭas les problèmes i yellan, d acu zmireɣ ad d-ḥkuɣ tura. Aql-i akka tura, leɛqel kan ad ḥkuɣ. Tanemmirt a weltma, qqim-d ad tesleḍ s ttawil n ṛṛadyu. Iwa, ncallah, ṣaḥ. Asiwel nniḍen inem, 26 12 90 41 90 44. Alo? Alo? Ɛeslama. Axir fell-awen. Axir a gma. Yemma, bɣiɣ ad kem-seqsiɣ. Naɛam. J'ai deux questions. Tamezwarut ɣef uḍḥiya. Lɛid-nni iɛeddan, tennuɣ tmeṭṭut-iw akked d yemma. Ur nefhim ara, yegzem ciṭuḥ. Nniɣ-am-d, lɛid-agi iɛeddan. Tameṭṭut-iw akked yemma nnuɣent. Ccɣel, ɣef l'uḍḥiya, ccɣel-nni-ines akk lli iẓerman, axeddim-nni. Mbeɛd ur ẓriɣ ara, mbeɛd yemma teggul belli ad d-teqqar jamais ad uɣaleɣ ad nezlu. Parce que si lɛid-nni llan les problèmes, donc ad d-teqqar jamais ad nuɣal ad nezlu. Nekkini, axaṭer nekkini akked tmeṭṭut-iw d ixeddamen, donc nebɣa ad nezlu. Mi nezdeɣ akken, je peux pas nekkini, bɣiɣ ad rẓeɣ awal-is neɣ ḥaǧa, ur ẓriɣ ara amek ara xedmeɣ. Tanemmirt a gma, qqim-d ad tesleḍ s ttawil n ṛṛadyu. Mazal-iyi-d deuxième question. Deuxième question, xedmeɣ lɛaqiqa. Mbeɛd ufiɣ axerfi-nni akk i xedmeɣ lɛaqiqa, ufiɣ aqerruy-is ittuca ciṭuḥ. Yesɛa awles, siwa wagad ɣer lmaladi neɣ ḥaǧa, ḍeggreɣ-t, je l'ai pas utilisé. Ma d ayen nniḍen sxedmeɣ. Akked une partie si l'estomac-ines, kkseɣ, ḍeggreɣ-t parce que tettuca. Mi ur ẓriɣ ara. D acu, ur ẓriɣ ara ma xedmeɣ lɛaqiqa neɣ ad s-ɛawdeɣ, ur ẓriɣ ara. Ma tewweḍ. Ma tewweḍ. Tanemmirt a gma. Ṣaḥit a yemma. Tanemmirt, truḥ di lehna. Siwel nniḍen, alo? Alo, axir. Axir a weltma. Bɣiɣ ad seqsiɣ, vraiment, en direct i llan, l'émission-agi? Vraiment en direct, srid. D'accord, nniɣ-as, sɛiɣ ɣur-i tamɣart-iw, ɣur-i tettɛici. Sakin, nesɛa ciṭuḥ n tension, nekkni nesseqdac-aɣ, ama i nettat, ama i nekkni, ntett akk deg-s, deg-s taqendurt-is, deg-s ddwa-s, deg-s kulci. Tura argaz-iw yesteqsa, est-ce que vraiment ttalasen warraw-is, ur d-ssutren ara, en plus de ça, jamais ssutren-d la pension-ines. Ma ttalasen i la pension? Anɛam? Ma ttalasen di la pension-ines? Ih, ma ttalasen di la pension, sans oublier belli ur tt-ttawin ara, ur tt-ttawin ara ɣur-s, yernu ur tettɛicin ara. Donc, ɣur-neɣ i tella, tettɛici s la pension-ines. Mais argaz-iw yeqqar, est-ce que ɛaqel balak di ccṛeɛ ttalasen, dɣa ma ssutren-d ɛaqel, ilaq ad sen-tt-nefk. Ma mačči kunwi, mačči kemmini d yelli-s neɣ d acu? Ur fhimeɣ ara. La, la, nekki d tislit-is, nekki d tislit-is. Yerbeḥ a weltma, qqim-d ad tesleḍ s ttawil n ṛṛadyu. Ṣaḥḥit, merci, ṣaḥḥit. Ruḥ di lehna, asiwel nniḍen. Alo. Alo? Ṛṛadyu Tizi Uzzu. Ṛṛadyu Tizi Uzzu, ɛeslama. Ɛeslama a weltma, medden slah. Aql-i en direct. Aql-ikem en direct, srid. Tewwi xalti Sina meẓẓiyeɣ ɣer yiwet n tderwict. Tewwi-kem ar tderwict? Umbeɛd, bon, tefka-yi-d tderwict-nni kra qqaren tigi-nni, mi ten-ččiɣ ttaḍneɣ. Mi ten-teččiḍ tettaḍneḍ? Ttaḍneɣ, ttarraɣ-d akkenni. Ttarraɣ-d akkenni, après, ssneɣ, ccɣel tameṭṭut-agi kem-yeskelken, ccɣel d lexliq i d-ibedden akkenni, tameṭṭut-agi kem-yeskelken. Après, ur uɣaleɣ ara. Ur uɣaleɣ ara. Mi ubrid, tura ccɣel, mi beẓẓamiɣ, mi qqaren akka, ruḥeɣ ddiɣ yid-s. Ɛla kulli ḥal, lliɣ meẓẓiyeɣ. Lliɣ meẓẓiyeɣ, lliɣ 14 sna, lliɣ aslan d leḥram. Ass wis sin, bon, xḍeɣ l'université, tout ça, leqraya, u beɛd, lḥemdullah, yeɛni, lḥaǧa n ddin, tura, lḥemdullah. Sistema divorcé, ur ttiliɣ ara ccɣel ad kemmleɣ les études supérieures, magister et tout. Toujours istifa, toujours qqareɣ ur sriɣ ara mliḥ lxir. Tuɣal-iyi-d am akken ccɣel l'angoisse. Ur sriɣ ara mliḥ lxir a yemma, belli truḥ kkaɛ ddunit, akka tura ccɣel tuɣal-iyi-d lxir lxedma. Acu akka? Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Tanemmirt a weltma, qqim-d ad tesleḍ s ttawil n ṛṛadyu. Ṛṛadyu-nni, wigi d-yessawalen, ssenqes ṛṛadyu-nni. Ɛeslama. Salam ɛlikum. Salam wa rahmatullah. Ṛṛadyu Tizi Uzzu. Sneɣs-as i ṛṛadyu-nni, ma ulac aɣilif. Ɛeslama a gma. Su'al. Nekkni dagi di lǧameɛ, chaque tameddit, nṣ n ssaɛa, ad d-ssufuɣen Lqur'an, ad tesleḍ 4 kilomètres. Yeɛni, mi kan d ass lǧemɛa, wicqa. Mi chaque ass la ttɛeddayen, yeɛni d acu i d-yeḥkem, ad ken-iɛin Rebbi. Tanemmirt. Allo? Allo? Naɛam, a weltma. Ɛeslama. Ṛṛadyu Tizi Uzzu? Ṛṛadyu Tizi Uzzu, ɛeslama-inem. Ba, ttseqsiɣ ccix ɣef, bon, tlata iseqsiyen. Amezwaru, baba, 65 ans, yettẓalla ara. Chaque fois, il faut voir acu, ulac acu s-nenni ara. Dès que s-nehder ɣef tẓallit, ad ikker. Akked yiwen ma d-iggal di lmaṣḥaf, ad iskiddeb. Alors que teẓriḍ belli d askiddib. Akked aseqsi wis tlata, par exemple, yiwen ma d-ifk aɛerbun, lḥaǧa ad s-txedmeḍ taɣawsa. Ad d-imudd aɛerbun, umbeɛd ɛamayen, 3 snin ur d-iseqsay ara ɣef cci-nni. Acu ad txedmeḍ i cci-nni? Aɛerbun-nni, acu ad s-txedmeḍ, est-ce que s-terreḍ, neɣ cci-nni daɣen, est-ce que ad iqqim ar ɣur-i, neɣ ad zzenzeɣ, neɣ amek ad s-xedmeɣ? Qqim-d ad tesleḍ s ttawil n ṛṛadyu, tanemmirt a weltma. Allo? Allo? Allo, fell-awen. Ɛeslama-inek. Ṛṛadyu Tizi Uzzu. Justement, bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Aql-ak en direct, a gma, aql-ak. Ah, d'accord. Ah, fell-awen a ccix. Axir lɛafiya, axir. A ccix, ad k-seqsiɣ. Naɛam. Nekkini lliɣ urgaɣ belli xali, steqsiɣ-kem belli mi yemmut. Umbeɛd urgaɣ-t am akken qqimeɣ yid-s, heddreɣ yid-s. Ur ẓriɣ ara a ccix. D ayen kan i sɛiɣ i d-yenna ccix. Tanemmirt a gma, ruḥ di lehna. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ṣaḥit. Ad d-nernu yiwen usteqsi, sakin ad d-nerr f isteqsiyen. Allo? Allo? Ṛṛadyu-nni, ma ulac aɣilif, sneqs-as. Ɛeslama-inek. Axir fell-awen. Axir lɛafiya. Sɛiɣ deux questions, ccix. Tamezwarut, ṣalat ṣṣubḥ. Bɣiɣ ad ẓreɣ ɣef acḥal i tettfaka, u ma tfut-ik, amek ara s-tẓalleḍ? La deuxième question ɣef lɣesl. Est-ce que s waman kan ṣafi, neɣ tzemreḍ ad txedmeḍ ṣṣabun? Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt, ruḥ di lehna. Si Ṛṛadyu Tizi Uzzu, tadwilt n ddin d tcerɛit, ad nerr ɣef isteqsiyen-agi imezwura, sakin ad nuɣal s aḥric wis sin. Ccix Burbiya, ɛeslama-inek i tikkelt nniḍen. Ɛeslama fell-awen, azul fell-awen. Asteqsi amezwaru, d yiwet ihi d-isawlen, tenna-k yal mi ara ruḥeɣ s axxam-iw, ttgallant deg-s ama d tilewsatin-is, ama d tamɣart-is, ssuffɣent-tt-id seg uxxam. Kul mi ara truḥ daɣen di leɛyudat, ur qebblent ara lemɣafra-s, tettarra-tt-id ɣef tewwurt. Ɣer taggara, tessaweḍ almi tamɣart-is tceggeɛ-as-d argaz-is, yekkes fell-as sser, tenna-k d acu, tura ur ten-ttlaɛiɣ ara, d acu ara texdem a ccix? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Di tazwara, amek i neẓra nekkni daymen, Rebbi iweṣṣa-d ɣef ṣilat ṛṛaḥim. Ṣilat ṛṛaḥim, u ṣilat ṛṛaḥim tbeddu s lwaldin, amek i d-nnan imusnawen. Mbeɛd tettferriɛ, tettuɣal yeɛni ar atmaten, atmaten-ik, tisetmatin-ik. Mbeɛd ttali ar ɛemti-k, xalti-k, mi yekfa ayen i d-iǧǧa nnasab, yeɛni meqqaren idammen, baba-k, yemma-k, ad d-uɣalen ar iḍulan. Xaṭer ula d iḍulan ttuɣalen min ṛṛaḥim. Ṛṛaḥim, yeɛni ibeɛden, bien sûr, mačči kif kif akked baba, ayen i d-iǧǧa baba-k akked yemma-k. Walakin raɣma dalik d ṛṛaḥim. Af ayɣer? Xaṭer ma tzewǧeḍ akked urgaz, baba-s n urgaz-nni yuɣal d baba-k. Akka i yella di ccreɛ. D'ailleurs, même llebsa, ssutra, iǧuz, yeɛni ad tt-iwali normal, yeɛni amek i qqaren akkagi tura, bla, yeɛni, ayen i d-iwjeb Rebbi ɣef tmeṭṭut. Tameṭṭut kif kif, tettuɣal d tayemmat, tettuɣal d yemma-k. Ma argaz ad izweǧ akked tmeṭṭut, yemma-s n tmeṭṭut-is d tayemmat. U ddalil ɣef annect-agi ur yeǧǧuz ara zzwaǧ gar-asen. Mukan yebra ad d-nini, ur yeǧǧuz ara ad yaɣ yemma-s n tmeṭṭut-is. Urgaz kif kif. Yeɛni, tamezwarut ilaq ad nẓer belli wigad-agi uɣalen ccɣel, ad d-nini ccɣel, af ayɣer? Axaṭer mačči d idammen, walakin lɛalaqa-nni n zzwaǧ, mi mzawaǧen, Rebbi sebḥanu yerra kra n lḥuquq, yerra kra n yizerfan. Izerfan-agi, acu, parmi-nsen, ṣṣila. Ilaq ad tt-id-tẓureḍ. Ilaq ad tt-id-tẓureḍ. U Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yettẓur-d. Yettẓur-d, yeɛni, amek i qqaren tura, wigad i s-yettilin, yella yettẓur-d iḍulan-is, yettẓur-d, yella iḥemmel, même wigad i iḥemmlen tameṭṭut-is. Anef-as tura i wigad i s-yettilin. Ssayida Xadiǧa. Ssayida Xadiǧa raḍiyallahu ɛanha, yella iḥemmel ad t-id-ẓuren ula timeddukal n Xadiǧa i yellan, yeɛni, asmi temmut, bien sûr. Fa, yeɛni, ur nezmir ad s-nini ur ilaq ara ad tẓureḍ, axaṭer yella un problème. Tura acu yellan? Yeɛni, amek i qqaren tura, lḥal, anda yella la solution? La solution, d'abord, ilaq akked urgaz-is. Tehder akked urgaz-is ɣef wugur-agi, ad s-tini atan acu yellan, atan acu yellan, ma yella ilaq ad tɛic weḥd-s, matalan, tɛic weḥd-s, xaṭer merra merra qqaren-ak, ma tbeɛdeḍ, ad ternu leḥmala, ma tbeɛdeḍ. Mais ma yili la cohabitation-agi tettiwɛir, surtout di twaculin-agi-nneɣ, ama tizzayriyin, ama tiwaculin n Leqbayel. Ma yili akkagi, yili lḥaṣil akka, da rennun uguren, rennun les problèmes. Rennun les problèmes. Wagi yeddexxil-d deg wagi, wagi yebɣa akka, wagi yebɣa akka, wagi ma d lɛid kif kif, wagi ad yebɣu akka, wagi ad yebɣu akka, museqsin ad ileḥḥun. Yeɛni, imusnawen imeqqranen qqaren-d ma yella yiwen iruḥ iɛac, yeɛni, akked tameṭṭut-is, ula ma yella s lekra deg kra, u ma yella ad yekkes uguren imeqqranen, afḍel ad iḥafeḍ, ad iḥerz tawacult tamecṭuḥt-ines, i tmeṭṭut-is, ad yernu ad iḥerz ayen icudden, ayen iqqnen ar tiwaculin timeqqranin, c'est-à-dire, iḍulan-agi ɣef acu nhedder, bac ad truḥeḍ kan deg wass n lɛid, bac ad truḥeḍ, u ad truḥeḍ s lkarama, s lɛizza, ad k-ɛuzzun, et ainsi de suite. D wagi i d lḥal, ilaq ad tehder akked urgaz-is, ad twali, xaṭer d netta i d lmes'ul fell-as daɣen. Il est responsable, yewwi-tt-id ar uxxam, wagi d baba-s, tagi d yemma-s. Anwa i izemren ad ihder akked baba-s akked yemma-s? D mmi-s, mmi-s-agi mačči d nettat. Mačči ur tkeččem ara akked-sen di les problèmes. Ula qqar akk ad tekcem. Normalement, sen-teqqar kan, arbaḥ, arbaḥ, acu tebɣam, anɛam, anɛam, d aya. Wagi akka i ilaq ad tili gar taqcict-agi i d-wwin u d lamana. Xaṭer Ṛṛusul mi iweṣṣa-d. Stawṣu bin-nisa'i xayran, stawṣu bin-nisa'i xayran di ḥaǧǧat lwadaɛ. Asmi yexdem lxeṭba taneggarut, yeqqar-d, tewwim-tent s lamana, tewwim-tent kada, sɛant izerfan, sɛant lḥuquq, tameṭṭut-agi ilaq ad tt-tḥerzeḍ. Akka wagi d lḥel-ines. Nettat ur ilaq ad tekcem di les problèmes, ur ilaq ad terr awal, ma yessexṣar-as-d awal-nni, d ccɣel baba-s, ur s-tettarra ara. Ma yella d yemma-s kif kif, ur ilaq ad s-terr. Nettat umeɛna ukud ad tehder, ukud urgaz-is. Ssin atan twali lḥala, ilaq ara wagi yezmer ad aɣ-yasaweḍ arma d aberru. Yuɣal, aṭas n tlawin i ssneɣ, aṭas, isman-agi kan waḥed rebɛa. Kra i iruḥen s axxam-nsent. N'ont pas supporté, yeɛni, lmacakil-agi yettilin, truḥ. Mbeɛd teẓriḍ tella yiwet ad teqqim, aggur d-uɣal ara, tayeḍ 4 agguren, tayeḍ 5, tayeḍ ad ttraǧu amkan, tayeḍ ad s-tini briɣ-am, qqim dinna, briɣ-am. Pourquoi? Parce que truḥ bla rubbama lebɣi urgaz-is daɣen. Netta s-yini qqim, netta il faut ad d-yaf tifrit i wugur-agi. Atan acu nezmer ad d-nini. Parce que wagi c'est un problème, mačči d lfetwa, tettḥewwis, amek i qqaren akkagi tura, tifrit, la solution. Akkagi ttwaliɣ nekkini, tamezwarut nweṣṣa-tt, ur ilaq ara ad tegzem, ur ilaq ara ad terr awal, ilaq ad teḍiɛ, wagi akkagi d-yenna Rebbi subḥanu. Tis snat, ilaq ad tehder akked urgaz-is, iwakken ad twali problème-agi amek yella, yeɛni ad twali anda llant les solutions mkelli, iwakken ad d-uɣalen lumuṛ s imukan-ines, d netta i d responsable, wagi d-yenna Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج. Ihedder ɣef irgazen, يا معشر الشباب. Wagi lɛulama irkelli, irgazen d nutni ilaqen ad tḥemmlen lmes'uliya, mačči ad rewlen ma ilin uguren, neɣ yeɛni ad ffɣen seg yexxamen ur d-keččmen arma d tameddit, yiwen ad yili merra ixeddem di ṣṣeḥra, ur d-yettuɣal ara ma tkemmel tamsalt, yeɛni tuɣal tmeqqer. Ilaq yiwen ad yerr aḍar, ad d-yaf les solutions, ur yetterwal ara ɣef lmacakil-agi. Asteqsi wis sin ɣef ṭṭeḥḥan n lɛid, yiwen i d-issawlen, yenna-k lɛid iɛeddan, tameṭṭut-iw d yemma nnuɣent ɣef ccɣel-nni akk i d-ittekken mi ara zlun ikerri, yenna-k syin ɣer seg wass-nni teggul yemma ur ɛawden ad zlun di lɛid, d acu ara sen-tiniḍ? Tura, ma d lebɣi, netta wagi d nefs lproblem, yemmecčaw akked yemma-s, akked tameṭṭut-is, d lmuckil-agi d-nenna akkagi tura, c'est la même chose. U ɣef l'uḍḥiya, yemma-s teggal, ur tezzi ara, yeɛni, tečč s l'uḍḥiya-agi, s ḍḍaḥa-agi, ur tezzi ara s uxerfi-agi, s yixef-agi n lɛid, ur tebɣa-t ara, u texṣer-as nniya. Tura nekkni ma yella tsell, ilaq ad d-nini tagi d sunnat l-anbiya, sunnat l-anbiya. Ma asmi yili leḥzen, ilaq ad txedmeḍ. Lɛulama qqaren-ak ur tɣelli ara ula di leḥzen. Ma yili yemmut yiwen, akka ad tezluḍ. Xaṭer tagi d lɛibada. Ilaq ad nẓer mačči d aksum, d lɛibada. Ilaq ad tẓer nettat, tagi ilaq ad s-tessefhem i yemma-s, tagi d lɛibada. Ilaq-as amzun ad s-tiniḍ, ur xeddmeɣ ara ssunna-agi, ur xeddmeɣ ara taẓallit-agi, ur zziɣ ara d uẓama, matalan, tnin, ur ttezziɣ ara ad ṣedqeɣ. Tagi, ma d-iniɣ ur xeddmeɣ ara lxir, xaṭer tagi d lɛibada. Ukan d aksum kan, teggar ur tett ara aksum, ad s-nini maɛlic, d lɛibada, teḥrem iman-is. Wagi walakin mačči d aksum neɣ acu. Non, wagi yesɛa lajer ɛḍim ɣer Rebbi subḥanahu. Yenna-d afḍal, Ṛṛasul yenna-d afḍal ɛamal. Ulac lɛamal akk ilaq xedmeɣ, ad txedmeḍ ass n lɛid am win ay yezlun. Ulac lxedma akk i iḥemmel Ṛebbi subḥanahu. Yenna-d ukelli ayen yellan deg ixef n lɛid-nni, ama d rric-ines, ama d ṣṣuf-ines, ama akk ayen yellan, yenna-d Ṛebbi ad s-yeɣfer ddunub-ines. Yenna-d idammen ay ɣlin, imezwura ay ɣlin ar lqaɛa ma tezluḍ akkenni, yenna-k yella ɣlin ar Ṛebbi subḥanahu, iqbel-iten i wakken ad k-yeɣfer ddunub. Ɣef wannect-agi ilaq ad tt-iqenneɛ akka. Ilaq ad s-yini, ayi wagi, a yemma, c'est pas d aksum neɣ acu. Ma yella ad s-tini gulla, ad iṣeddeq fell-as, tagi d yemma-s, ad iṣeddeq fell-as. 10000 ɣef yiwen, 100000. Ad s-yini ad tṣeddqeḍ, amek i d-yenna Ṛebbi subḥanahu. Win ay yeggallen, yesɛa lkeffara. Keffarat lḥint-agi, acu-t? Ad iṣeddeq, iṭɛam 10 masakin. 10 imeɣban, ad ten-issečč. Wagi anwa? D mmi-s. D mmi-s, ad s-yini mačči même pas kemmini, d nekkini ad ten-ikksen akkinna, puisque netta i d-ipoza la question, donc akka ad s-yini, atan normalement ad yettmeḥsis, ad isel, ad s-yini akka, ad s-ikkes ugur-agi, ma yella d netta ilaq ad yezlu. Xaṭer Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, asmi yemmut mmi-s, qqaren-as Ibrahim, yeɛni yeḥzen, deg wass n lɛid, yemmut, iruḥ ur yezlu ara, walakin mazal ur yeẓri ara, xaṭer d lbacer, Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam d lbacer, yettḥezzan am nekkni, yettḥussu, yefreḥ. Iban yenzel-d Ṛebbi subḥanahu surat Lkawter. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. Wanneḥr d timezlit n lɛid. Meqqar nneḥr. Nneḥr yawm lɛid, ama tezluḍ ixef, mbeɛd yuɣal yezla Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ɣef wannect-agi yiwen ur yettaǧǧa ara ssunna-agi, sunnat l-anbiya, sunnat Sidna Ibrahim Lxalil, sunnat Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Akka i as-d-nini. Dima d gma-tneɣ-agi, tikkelt-agi inek, d aseqsi nniḍen, yexdem lɛaqiqa, sakin yeffeɣ-d yikerri-nni neɣ axerfi-nni yesɛa awles, iḍegger acu iḍegger deg-s, ayen nniḍen ččan-t, inek ma deg la tewweḍ lɛaqiqa-agi neɣ ala? Tagi d timezlit ɣef llufan ad d-ilulen. Ma yili tesɛiḍ-d ama yelli-k ama mmi-k, ad tcekkreḍ Ṛebbi sebḥanu s lɛibada nniḍen n ṣṣeḥ, ad tezluḍ axerfi neɣ ayen tzemreḍ, d azger, d kada, d aɛejmi, kada. Wigad-agi irkulli am l'uḍḥiyya, am ḍḍaḥa-agi d-nenna, mi yezla yiwen, iwala ulac deg-s lɛib, ur yesɛi ara lɛib akka d-ibanen, ur yesɛi ara tiṭ, ur yesɛi ara aḍar, wigad-agi ur ǧuzen ara. Wigad-agi d lɛuyub meɛrufa, mačči d lweqt i wakken ad tent-id-necreḥ, d ayen ibanen. Ama ayen yellan daxel, d tikerciwt, d iẓerman, d ḍḍiḥal, d turin-ines, d lmux-is, d ayen yellan daxel. Wagi ur ikeččem ara daxel yiwen, iǧuz, aɛaqiqa tṣeḥḥa, ḍḍaḥa tṣeḥḥa, ama tiksut ur isett ara, bien sûr, bien sûr, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, u Ṛebbi sebḥanu qbel di Lqur'an Lkarim, iqqar-d: ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. Twalaḍ lḥaǧa i k-isehliken, kkes-it akkinna. Ur s-teṭṭaṭa lḥaǧa i d-tafeḍ daxel, ad tekkseḍ akkinna. Akka i ilaq ad ixdem, ayen ixdem iṣeḥḥa, lɛaqiqa ayen i yezla, yesɛa laǧer-ines ɣer Ṛebbi sebḥanu, ad tdafeɛ ɣef mmi-s neɣ ɣef yelli-s, ad tekkes ccer, lɛaqiqa tesɛa irkelli, lemɛun-agi irkelli, ulac aɛawed deg-s, tṣeḥḥa ncallah lɛaqiqa-ines. Ncallah, tagi d weltma-tneɣ i d-yessawlen, tenna-k tettɛici ɣur-s temɣart-is, tehlek am acemma, d nutni i tt-irefden, testeqsa-d ɣef la pension-ines, ma deg la ttalasen watmaten n urgaz-is neɣ ala. Tura, llant snat temsal, ma yili lɛebd yettɛici ar yemma-s, yemma-s tesɛa pension, tesɛa idrimen. Di tazwara, wagi mačči d lmirat, ur s-qqaren ara lmirat, i wakken ad d-nini ttekkan akk arraw-is, ilaq ad ten-negzem, amek i d-yenna Rebbi, wagi ad yawi kif kif akk wagi, taqcict ad tawi kada, yemma-s ad tawi kada, ma yella yesɛa baba-s mazal yedder ad yawi wagi. Ma yili d lmirat, d lwarata, yeɛni ad nhedder ɣef lwarata, d wigad yesɛan izerfan, sɛan lḥuquq ad werten yemma-tsen. Dagi, non, dagi ad nhedder donc ɣef la donation. La donation, la donation d lḥaǧa tayemmat-agi ad tefk, ilaq ma tefk i mmi-s-agi, ilaq ad sen-tefk akk, akka, akka. Wagi iweṣṣa-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ɣef annect-agi n ṣṣeḥ, ur ilaq ara yiwen yelfa ad yessi, ad yawi akk ayen yesɛa yemma-s. Ur yelha ara wagi, d lḥaǧa n dir, yettaǧǧa-d ula ar atmaten-is, tisetmatin-is, ayen ur yelhan ara. Walakin ilaq ad d-nini lḥaǧa, tura tayemmat-agi ad tɛic ar mmi-s, lḥeqq-ines nettat, ayen ad teṣref akk ɣef yiman-is, wagi atan akken i ilaq. Ad d-iddem, ad s-d-yawi ddwa, ad s-d-yawi učči-ines, ad s-d-yawi wagi akka. Akka i ilaq ad yexdem, axaṭer d idrimen-is. Yeqqim-d ma yella netta yettawi cwiya akkagi, cwiya akka, yezmer s-yini atan illa kada, zeɛma ad s-tefkeḍ i weltma, ad s-tefkeḍ i gma, ma yella iwala. I wakken ur yesɛu ara lḥila. Lmumen ur yesɛi ara lḥila. Ad yessexdem lḥila, xaṭer tettɛici ar ɣur-s. Aṭas i ixedmen akka, wagi aṭas i ssneɣ akka, ama d tafeḍ d taqcict, ama d aqcic, tafeḍ ad yawi akk ayen yesɛa i yemma-s neɣ jida-s, axaṭer tɛac ar ɣur-s, tɛac ar ɣur-s n ṣṣeḥ, walakin tura ayen ilaqen kečč ad txedmeḍ, akka, akka. Ma d atmaten-nni nniḍen, d lwaǧeb ad ruḥen ad ẓuren yemma-tsen, axaṭer d ayla-s, ma teɣleḍ, nekk ur ɣelḍeɣ ara. Llan kra xeddmen l'inverse, ur ttruḥun ara ad tt-ẓuren. Kra tefka-yas akk i gma-tneɣ, eh ben, d gma-tneɣ kan ay yilin dinna, ur tt-id-nẓur ara, neɣ ur tt-id-nettẓur ara, wagi yeǧuz ara nexdem akka, negzem tani d-nenna idammen, ad negzem ayen icudd Rebbi subḥanu. Ma d mmi-s-agi, ad iṣref ɣef uxxam, maɛlic, ayen ad ččen akk ɣef tikkelt, maɛlic, wagi d-nini maɛlic, idda, idda, ḥalal, walakin ma iwala atan yettawi melyun, tlata, rebɛa par mois, wagi yebda yekcem di lḥila, yebda ikeččem di lḥaram. Ilaq aṭas ini, ilaq ma tefkeḍ ayi, ad sen-tefkeḍ irkelli. Ad tɛedleḍ, xaṭer lɛedl-agi yella. Yenna-d Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: اتقوا الله واعدلوا بين أولادكم. Ugadet Rebbi subḥanu, ugadet Rebbi subḥanu, ɛedlem, fkem leɛdel i dderya-nwen, tarwa-nwen, i wakken ur d-teǧǧam ara kra n wuguren, kra, yeɛni, ayen n dir, ad d-teǧǧem ṛṛeḥma kan azekka, tayemmat-agi ad temmet, ilaq ad d-teǧǧ ṛṛeḥma ɣef dderya-ines, u dderya-ines ilaq mbeɛd ad s-ttaken ddeɛwat n lxir. Akka i ilaq, netta ur ilaq ad yili d win ara d-yawin uguren sya ar zdat. Tagi d yiwet teqcict i d-yessawlen, tenna-yak asmi meẓẓiyeɣ tewwi-yi xalti ɣer tderwict, yella wacu s-tefka tečča-t, sakin tettarra-d, ḥaca wi sellen. Tenna-yak deg imir-nneɣ turga yiwen n lxelq yenna-yas-d belli d nettat i kem-issuḍnen. Tenna-yak d acu i d lḥukm deg wayagi? I tazwara, d Rebbi kan i yeṭṭurun, d Rebbi i yettarran yiwen yehlek, d amuḍin, d Rebbi i d-yettawin ddwa, d Rebbi i d-yettawin ccfa. Wagi ilaq ad namen, wagi d liman, wagi d lɛibada, wagi d ayen, amek i qqaren, ttawakkul ɛala Llah ɛezza wa jall. Rebbi d-iqqaren di layat aṭas: هو الضار، هو النافع، هو الذي يعز، هو الذي يذل، هو الذي إذا مرضت فهو يشفيني، هو الذي يحيي ويميت. D Rebbi subḥanu, yeɛni, mačči nekkni nettamen ara belli la d yiwen n lmucaɛwid, wala win ixeddmen iḥeckulen, wala i yeṭṭurun. D Rebbi subḥanu kan, Lqur'an Lkarim iban-d, yeɛni, d layat aṭas i d-yettwerrin belli lmumen yettaṭṭaf di Rebbi, ma yella yuɣ-it lḥaǧa, d Rebbi subḥanu s i d-yefkan, mačči d lɛibad. Lɛibad irkulli, Rebbi, ulawen-nsen ukulli, amek i d-yusa deg yiwen lḥadit, gar sin iḍudan n Rebbi subḥanu. قلوب الناس بين أصبعي الرحمن يقلبها كيف يشاء. Tebɣa ad tẓer lḥukm n wannect-nni asmi xas tedda yid-s, ɣas ulamma meẓẓiyet. Ṣṣeḥ, walakin ilaq ad nezwir awal i wakken ad s-nekkes ccek belli mačči d aḥeckul-agi, mačči d tameṭṭut-nni, mačči d wagi mi d-twala di targit, ilaq ad s-nekkes akk ayen i twala, ur iṣeḥḥa ara, d ayen, yeɛni, d ayen ilaqen kan. Ad nuɣal rubbama ɣur-s. Mbeɛd izwal uɣmis wis sin ara d-yawi Si Lmeqreb. Sɛa ma tkemmleḍ a Ccix Burbiya deg wawal-ik ɣef teqcict-agi. Kan ayen i ixuṣṣen deg useqsi-ines tamezwarut, atan tenna-d akka, i wakken ad tekkes ccek, mačči mi sxedmen lḥaǧa, donc, ɣef annect-nni, atan tuḍen, tuɣal tehlek, tuɣal tesɛa aṭṭan, la, ulac ayen iṭurrun, ala ayen yuraden. Wagi yella di lḥadit, en plus, wagi mačči kan iḥeckulen, bal ula kan ad d-kecmen ccayaṭin di lumuṛ, ula ur k-ṭurrun ara. Wagi d lḥadit, d laya, Ṛebbi subḥanahu yeqqar-d: وما كفر سليمان, surat Lbaqara, وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. Atan ttɛawanen widak, yeɛni, ixeddmen iḥeckulen, ccayaṭin-agi, ccayaṭin, ad ten-iḥrez Ṛebbi, ttɛawanen. يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم، neɣ ويتعلمون ما يفرقون به بين المرء وزوجه، ttferriqen gar urgaz d tmeṭṭut. ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم. Mbeɛd uqbel acu d-yenna Ṛebbi subḥanahu: وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. وما هم بضارين. Ur ṭurrun ara. Ilaq ad isel akkagi win ad yesmeḥsisen, ad iẓer akka. Ulac acu akk iḍurren, ala ayen i k-yuraden. Ɣef wacu i d-yella lḥadit, asmi s-iqqar Nnabi صلى الله عليه وسلم i Ɛebdellah ben Ɛebbas, yeqqar-as: يا غلام أعلمك كلمات, ad k-sselmdeɣ kra n lemɛun, kra, yeɛni, imeslayen yelhan. Yeqqar-as: يا غلام, yeqqar-as: اتق الله، اتق الله, yeqqar-as, yeɛni, ugad Ṛebbi subḥanahu kan. إذا استعنت فاستعن بالله, suter s Ṛebbi subḥanahu. Mbeɛd yeqqar-as: لو اجتمعت الأمة, ukan akk lumma ad d-tennejmaɛ, على أن يضروك, ad k-ḍurren. Inna-yas wagi Nnabi صلى الله عليه وسلم, yeqqar-as: لن يضروك إلا ما كتب الله لك, ala ayen i k-iketben. ولو اجتمعت الأمة على أن ينفعوك, inna-yas: لا ينفعوك إلا ما كتبه الله لك. Inna-yas: رفعت الأقلام وجفت الصحف. Ulac acu yernun. F annect-agi, axaṭer wagi nniɣ-t-id, aṭas iseqsiyen ad d-yasen. Wagi ixdem-ak akka, wagi kada, wagi kada. Ilaq ad nẓer wagi. Ama taqcict-agi tura atan tuɣal tmeqqer, twala belli kayen i truḥ, wagi, ulac, nettat ur teẓra ara, tewwi-tt xalti-s. Ncallah, d astiɣfar kan, yesteɣfar Ṛebbi subḥanahu, ad isemmeḥ, ulac walu fell-as. D yiwen i d-issawlen, neɣ ad ak d yiwet i d-issawlen, tenna-k ttweswiseɣ mliḥ, mliḥ, ɣas ulamma tessaweḍ, teɣra, tezmer i yiman-is, teqqar-as sya ɣer da, s-tini ar tura ur s-rriɣ ara i yemma lxir, d acu ara s-tiniḍ? Wagi mačči d aseqsi uqbel wagi, a Ziri, win akken i k-ihedren ɣef lǧameɛ, neɣ wagi uqbel-is? Ala, ala, uqbel-is. Taqcict-agi ikemmlen deg wawal-is waqila, meqqret. Tagi lweswas, amek i qqaren akkagi tura, من الشيطان. Ṛebbi ihder-d fell-as di surat Nnas, الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Lweswas-agi, yiwen s wacu yettruḥu, yettruḥu s Lqur'an. Win yeɣran awal n Ṛebbi subḥanahu, yettbeɛɛid akkinna. Nnabi صلى الله عليه وسلم yenna-d, ma yili yiwen yerfa, yekcem-as-d cciṭan, yesɛa kada, ad d-yini: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, ad iruḥ akkinna lweswas, ad iruḥ cciṭan fell-as. Yeɛni wagi ma yenna-d kan: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Axaṭer tagi d laya. فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم, d laya. D laya, tusa-d di Lqur'an akka. Yeɛni, Ṛebbi ad d-iqqar, ssutret sɣur-i, ad wen-sruḥeɣ cciṭan-agi. أعوذ wagi, yeɛni أستعين. Yeɛni ssutra, yeɛni ṭṭalaba, i wakken s Ṛebbi, أعوذ بالله. Bi-agi, meɛna-ines s Ṛebbi. أعوذ, c'est-à-dire أستعين, ad ssutureɣ s Ṛebbi, i wakken ad yessebɛed cciṭan fell-i. أعوذ بالله من. S wacu? Acu a Ṛebbi, ad ssutreɣ s Ṛebbi, Ṛebbi ad k-d-yini acu tebɣiḍ. Ad s-tiniḍ من الشيطان, kkes-iyi akkin cciṭan, lwasawis-ines irkelli. Wagi ma tenniḍ kan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ma teɣriḍ surat Lfatiḥa, أم الكتاب, فاتحة الكتاب, yeɛni d tasuret s wacu tefteḥ tazmamt n Lqur'an, n nnesxa, Lfatiḥa. Ṣṣura ɛaḍima, tagi yerra-tt Ṛebbi d tamezwarut deg wawal-is, d tamezwarut uqbel ṣṣura n Lbaqara. Daxel n ṣṣurat Lbaqara, Ayat Lkursi, ad d-teɣreḍ. Idan lḥemdu medden akk ssnen-tt, ttɣaren. Ma d Ayat Lkursi, atan ula cciṭan yenna-yas ma yella ɣer-d, yagi ur ttqerribeɣ ara. Tagi Ayat Lkursi: الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. Hder ɣef Ṛebbi. Ayen telha Ayat Lkursi thedder ɣef Ṛebbi subḥanu, faqat. Ulac akk lḥaǧa ɣef annect-agi, d wigad-agi ad d-iɣar lweswas-agi ad ruḥen, ncallah. Wigad-agi ur ttɣimin ara, ncallah. D yiwen i d-issawlen, d yiwen n gma-tneɣ, d argaz ameqqran, issawel-d, yenna-k di lǧameɛ-nneɣ, yal tameddit, mi ara nekfu taẓallit, di yal ssebt, waqila, yenna-k yal tameddit, xeddmen, ceɛlen, ttjewwiden, ssufuɣen-d Leqran ar berra, ceɛlen-t 30 n ddqayeq, yenna-k ad s-d-tesleḍ mebɛid, mebɛid, d acu i d lḥukm-ines? Tura, amek i neẓra? Awal n Ṛebbi sebḥanu d ddwa, akka. Wagi, لا مفر منه. Wagi, yeɛni, d Ṛebbi i t-id-yennan, ha? وننزل من القرآن ما هو شفاء. Ṛebbi yenna-d d ddwa. Tis snat, Ṛebbi yeqqar-d: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. S wawal n Ṛebbi kan i d-tettas liṭminan, ṭuma'nina, la tranquillité, bac nnefs ad tertaḥ, raḥat lbal u nnefs, ala awal n Ṛebbi sebḥanu. Yuk awal nniḍen yezmer ad tertaḥeḍ ssaɛa, snat. Awal n Ṛebbi ṭul lḥayat. Winna i d ddwa n ṣṣeḥ. Tura, walakin, acu yellan? Ur d-yenni ara Ṛebbi Lqur'an ilaq, yeɛni, on va obliger les gens. Yeɛni, ad sen-nini slem mliḥ, sel. Nekkini, lukan, kra imukan, balak ad tiliḍ iḍ teɛyiḍ mliḥ irkelli, lukan nniɣ-asen ad k-d-iniɣ mačči tura. U Ṛebbi ur d-yenni ara ad neɛbed Ṛebbi 24 sur 24. Xaṭer kan 24 sur 24 nuɣal lmalayka. Lmalayka 24 sur 24. Yeɛni ula ḥedd ur steɛfayen ara akk. Awal i sellen ala awal n Ṛebbi sebḥanu. Anda yella wawal n Ṛebbi, ad ruḥen. Ama d lǧameɛ, ama wigi d lmalayka. Donc, ilaq ad naweḍ ad nfursi medden ad sellen awal n Ṛebbi sebḥanu. Ilaq. Donc, matalan lǧameɛ-agi, ad s-sneqsen. Aqal qali, parce que netta 4 kilomètres. 4 kilomètres aṭas, 4 kilomètres aṭas, aṭas. Meqqar ukan dinna. Ula d dinna nezmer ad nehder fell-as. F ayɣer? Xaṭer awal n Ṛebbi ilaq ad s-nsel. Ma t-necɛel, ilaq ad s-nsel. Bac ad nsel, ilaq ad nesɛu nniya. Ilaq ad nini nesɛa nniya. Bac ad nesɛu nniya, ilaq kul yiwen nniya-ines. Donc, ma yella kagi qqaren dagi 20 ad ceɛleɣ, matalan, Lqur'an, ad wen-d-iniɣ bessif ad teslem. U mačči kagi, ddin ur d-yenni ara akka. Ddin daymen لا إكراه في الدين. لا إكراه في الدين. Ṛebbi d-iqqar akkagi. Ulac asexdem n yiɣallen, la force, lfurṣa, di ddin. Axaṭer asexdem n yiɣallen di ddin, ur yettqbal ara. Ur yettqbal ara en plus. Ur yettqbal ara. Kečč tura ur tesɛiḍ ara nniya. Ur yettqbal ara. Ur yettqbal. Ilaq ad tiliḍ tesɛiḍ nniya. Donc, nekkni ddin, mada bina ad iruḥ ar yimdanen s ttawil. Ad iruḥ بالتي هي أحسن. Ad iruḥ s lebɣi, s lebɣi imdanen. Ad iruḥ s nniya lḥasana, i wakken medden يستجيبون له. Wa Lqur'an Lkarim ur yeḥwaǧ ara ad nfursi medden i wakken ad t-slen. Wagi lqaɛida. Atan, aql-aneɣ di domaine-agi-nneɣ nekkni, ha? Ad d-asen medden s axxam, ad d-asen 30, 40 kilomètres s axxam, bac ad k-inin a ccix, rqi-yi-d kra n tṣurtin. Twalaḍ amek? Mačči 4 kilomètres, 30 kilomètres i d-nniɣ. Ssmana-agi waḥed ma yella drus 10 i d-yusan. Ur nessin ara même pas. Akina ɣran cwiya awal n Ṛebbi, tmeṭṭut-iw, yelli, kada, kada. C'est pas 3, 4 kilomètres, c'est 30 kilomètres. Lqur'an Lkarim, d netta i d ddwa. Ur yeḥwaǧ ara i wakken ad nfursi medden, i wakken ad t-slen. Tura ma yella wagi, ɛla laqal kaḥel d amezwaru, ad s-neqsen cwiya, ha? Sneqsen cwiya i wakken ad slen wigad yellan dinna. Ula d winna tenna-d illa awal fell-as, wa akka ilaq ad nexdem ayen i d-yenna Ṛebbi sebḥanu, ur d-nettawi ara umur s uqerru-nneɣ. Asteqsi d wetma-tneɣ i d-yefkan tlata isteqsiyen. Asteqsi-ines amezwaru, tenna-k, d baba-s, 65 iseggasen di leɛmer-is, tenna-k ur yettẓalla ara, amek ara s-xedmen bac ad t-wellhen? Tagi tamezwarut, ad s-nini, ncallah ad d-yehdu Ṛebbi, ncallah, wigad-agi yewwḍen 60 sna. Ula nekkni nesɛa di la famille wigad, yeɛni, lɛibad yelhan, lɛibad ixeddmen lxir, lɛibad iḥemmlen imdanen, yesɛan tagmat, nesɛa, walakin Ṛebbi ur ten-id-yehdi ara. Donc, ad sen-nefk ddeɛwa ass-agi n lǧumuɛa s ṛṛadyu-agi n Tizi Uzzu. Ncallah ad d-yehdu Ṛebbi widak-agi yewwḍen ɛla laqal 60 sna. Même wigad-nni nniḍen, ɛla kulli ḥal, wigi 60 sna, yeɛni, ukan d lebɣi yiwen ad yernu, ad yeɛnu cwiya laxert-ines, axaṭer qrib ad yeǧǧ ddunit, ad yelḥu ɣer laxert. 60 sna acu d-iqqimen? 60 sna ma qqimen-d aṭas, 20 sna, ma aṭas. 80, 80 sna, tafeḍ aɣlabiya din yemmuten, 80 sna. Donc, ncallah, yiwen yewwḍen ar ssin-agi, yewweḍ leɛmer-agi n 60, ncallah Ṛebbi ad t-id-ihdu, yiwen ur yettiyas ara s yinni, merra merra s lxedma n lɛali, merra merra ma yexdem lḥaǧa akkagi yelhan, s yinni akkagi d-yenna Ṛebbi di Lqur'an Lkarim, ma yella tella l'occasion, ad t-id-iḍekker indirectement, xaṭer win imeqqren di leɛmer yewɛer, bac ad t-id-tekkreḍ direct, tessineḍ ayen ur tettẓallaḍ ara, ẓẓal, ur tezmireḍ ara tessineḍ akka, ur tezmireḍ ara. Wagi, yeɛni, ur tezmireḍ ara. Donc, ilaq c'est une, akka, ɣir mubacir, ma d lǧanaza, twaliḍ, ilaq tagi taẓallit telha, ad d-ihedder ɣef tẓallit, bla ma yehder fell-as, taẓallit, Rebbi yenna-d ilaq ad neẓẓal, tagi d tamezwarut, iḥaseb Rebbi subḥanu, taẓallit-agi telha mliḥ mliḥ, ilaq ad iruḥ Rebbi subḥanu yeẓẓul, yessers aqerru-s di lqaɛa, yenna-d Allahu akbar, yenna-d subḥan Allah, yenna-d subḥana Rebbi lɛaḍim, akka ad d-ittdekker s ṭṭariqa lɣayr mubacir, indirectement, ad d-ittwerri azal i tesɛa tẓallit, ayen i d-inna Rebbi fell-as, amek i llan lanbiya u xeddmen lxir di lɛibad igerrzen, yelhan, walakin llan ẓẓullen, ur ten-nif ara nekni, akken i Rebbi subḥanu, i wakken ad ɣ-yerḥem, i wakken yawm lqiyama ad tt-naf d tafat deg uẓekka, d tafat taẓallit, taẓallit d lḥaǧa. Akka ilaq, yeɛni, ad texdem weltma-tneɣ-agi, i wakken, ncallah, ad t-id-ihdu, ad tekter ddeɛwa, i wakken Rebbi ad t-id-ihdu. Yiwen usteqsi nniḍen, tenna-k mi ara yeggal yiwen ɣef lmeṣḥaf, netta yeskiddeb. I tazwara, yessexdem awal n Rebbi subḥanu i uskiddeb. Ma tessexdmeḍ awal n Rebbi subḥanu, yuɣal min lkabair. D lkabira, d tameqqraḥant. Xaṭer awal n Rebbi subḥanu yesɛa azal. Lmuṣḥaf, ma tawḍeḍ ɣer lmuṣḥaf, lmefruḍ yiwen ur yeskiddib ara, ur ileɛɛeb ara s-is. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم. Rebbi yeqqar-d ur leɛɛeb ara s wawal n Rebbi subḥanu. Wagi mačči d isem n Rebbi kan, d awal n Rebbi, kter. Xaṭer nesɣa tejmeɛ-d akk awal n Rebbi subḥanu. Mačči kan wallah, kter n wallah, xaṭer akk ṣṣifat n Rebbi atna daxel n lmuṣḥaf ccarif. Qur'an Karim, wali kan anda i t-ttarran. Ttarran-t ad iggal fell-as le président. Wagi, aselway amezwaru n tmurt. Ad d-yini ad iggal s-is, neɣ ala? Ayen, axaṭer-nni, la responsabilité, elle est très grande. Ɣef annect-agi, ilaq ara yiwen ad yeskiddeb ma yessexdem awal n Rebbi subḥanu. Ɣef wagi, tura ayen ay yexdem yiwen, ilaq ad yesteɣfer Rebbi, ad itub, ha? U ilaq ad iɛawed ad yuɣal ar temsal-agi. Ilaq Lqur'an Lkarim ad t-nessexdem i wakken ad d-nini tidet, i wakken ad yili d ttbut, c'est une preuve ɣef wacu d-nenna. Sexdamen-t di tani juge de paix. Tkecmeḍ merra merra, akken iggal, peut-être c'est ça. Wagi d amkan-is. Mačči ad truḥ ad teskiddbeḍ s wawal n Rebbi, nesxa tesɛa azal ameqqraḥan, si zik ttɛeḍimen-tt Leqbayel, am akken i nesxa, mi sin akken nesxa, ad yuɣal ar deffir. Ɣef ayɣer? Axaṭer-nni tesɛa azal ar imdanen, u Rebbi subḥanu yenna-d ur ilaq ad yetlaɛab yiwen, idan yiwen lḥel-ines yesteɣfir Rebbi subḥanu, ad yuɣal ar ubrid. Asteqsi nniḍen, dima d taqcict-agi, tenna-k yiwen mi ara d-yefk aɛerbun ɣef tɣawsa, i kra lḥaǧa, iɛeggen-d i wakken ad tt-yaɣ, sin ɣer-s ur d-yesteqsi ara, ɛamayen, 3 snin, d acu ara texdem i lḥaǧa-nni, ma deg yella ad s-tɛawed afus, neɣ amek ara s-texdem? I tazwara, aɛerbun hedren-d fell-as di lfiqh. Yella, yeɛni, fell-as awal, yella fell-as amek ilaq ad txedmeḍ. Aɛerbun, mi la nefhem belli i tefhem nettat, axaṭer aɛerbun, si ma d-taɣeḍ lḥaǧa, mazal ur tt-txellṣeḍ ara, ad k-yini efk-iyi-d aɛerbun. Yeɛni, efk-iyi-d cwiya n yidrimen. Mačči d taɣawsa. Yezmer ad k-yini efk-iyi-d taɣawsa. Ad tuɣal d cay lmerhun, s-qqaren. Cay lmerhun, yeɛni ad terhneḍ. Ax wagi, le temps ay d-awiɣ idrimen, neɣ kada, tuɣal d lamana. Tuɣal d lamana. Aɛerbun, lɛulama lmalikiya, nekkni nettabaɛ ssada lmalikiya. Lɛulama lmalikiya, aɛerbun ad terreḍ i bab-is. Aɛerbun mačči d lḥeqq-ik. Ama tewweḍ, ama tewweḍ ara. Tzemreḍ ad d-tiniḍ atan yeǧǧa-yi taɣawsa-inu, ur tt-zzenzeɣ ara, ay d-awi, mi d lḥeqq ad tawiḍ 2 imelyunen, 3 imelyunen, axaṭer yeḍlem-ik. Non, wagi ur tettawiḍ ara idrimen. Idrimen ilaq ad t-terreḍ i bab-is. Aɛerbun-agi, ma yella tkemmleḍ-as idrimen, atan iban. Yeswa matalan 20 melyun, tefka-as aɛerbun 2 imelyunen, mbeɛd ad t-tḥesbeḍ, ad s-ternuḍ 18 imelyunen. Ma yella ur d-yuɣal ara, ad s-ten-terreḍ. Ilaq ad s-ten-terreḍ, wagi tuɣal d lamana, u nekk ur ttwaliɣ ara yiwen akkagi d lmumen ad yečč 2 imelyunen neɣ 3 imelyunen, mačči d ayla-s. Ur ten-id-yewwi ara s tidi. Xas akken yeḍlem-ik cwiya, neṣṣaḥ yeḍlem-ik cwiya, xaṭer yeǧǧa-k rubbama aggur, nnefs, yessexṣer kada. Imi wagi ilaq ad tuɣal ar juge de paix, ilaq lqaḍa, ad nwali est-ce que d win i ilaqen, annect-nni i ilaqen, yeɛni aṭas i ibennun fell-as. Maca akkagi kan, ad t-nawi ad t-nečč. Bac ad teṣfiḍ iman-ik. Anwi-as d ccubuhat. Xaṭer llan kra i iǧewzen, kra imusnawen ǧewzen, yeɛni kra. Walakin nniɣ-d ssada lmalikiya. Ɣef annect-agi, d ccubuhat, aqal qalil, le minimum d ccubuhat. Mačči ḥaǧa yellan ḥalal 100%. Ar ass-nni akkin, ɛerḍen ar akkin. D yiwen i d-issawlen wagi, yenna-k yewweḍ leɛfu Rebbi xali-s, taggara iban-as-d di targit, yettmeslay-as-id, d acu ara s-tiniḍ? Tamezwarut, nekkni tadwilt-agi mačči d tadwilt i wakken ad d-nfesser ayen yettwali yiwen di terga. Bac wi yettlen ur ttceggiɛen ara iseqsiyen ɣef annect-agi. Wagi ayen ad d-iniɣ akka, axaṭer Rebbi Lqur'an Lkarim, ad d-nini fiha, Rebbi Lqur'an Lkarim yeqqar-d belli laḥlam-agi aḍɣat aḥlam. Ha? Aḍɣat, ḥaǧa ixelḍen, c'est pas des vérités, ayen twaliḍ. Amma rru'ya ṣṣaliḥa. Rru'ya ṣṣaliḥa tella lilɛebd ṣṣaliḥ. C'est des exceptions. Ṣṣalḥin, ṣṣalḥin, wigad ur xeddmen akk lḥaram, wigad ur ɣellḍen ara, wigad yefkan ddunit-nsen i laxert, wigad ṣṣalḥin. C'est une minorité mecṭuḥet. Donc, tadwilt-agi, ma yella ad tt-nerr, ad nfesser laḥlam-agi, ad teffeɣ i ubrid. Ad nefk laḥkam ccerɛiyya. Amek ilaq ad ixdem yiwen, ad nwelleh, ad d-nini acu d-yenna Rebbi, acu d-yenna Rasul. Ama afesser-agi, mačči d tadwilt ufesser n laḥlam. Win ay walin, aɣlabiya yakk acu twaliḍ, aḍɣat aḥlam i d-qqaren lɛulama. U Rebbi subḥanu, rru'ya, yeɛni tirgit, yeɛni i d-itteffɣen, kada, n lanbiya, i d-ihder Rebbi subḥanu. Hḍeṛ-d ɣef rru'ya i iwala Sidna Ibrahim Lxalil, إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. Wagi Sidna Ibrahim Lxalil, d nnabi lɛaḍim. Win ifka-yas Rebbi, yeɛni, mačči tirga-agi ur yesɛan ara akk lmaɛani, kada. Donc, yiwen ur yettak ara aṭas l'importance, yeɛni, awali di targit, tɛeddi turgaḍ, medden akk ttargun, maɛlic, ma. Asteqsi nniḍen d yiwen i d-issawlen, amek ara yeẓẓal taẓallit n ṣṣbeḥ, ssineɣ-as ma d agla tfut-ik, amek ara xedmeɣ? Tagi tban, tura bac ur tfat ara, ur ilaq ara ad yili yenqer-d yiṭij. Taẓallit n ṣṣbeḥ, lweqt-ines, anda laǧer yesɛa, laǧer ameqqran, ma yedden ciṭ, atan iban, 5:30, 5 d asawen, 5 avant, hein, 5 heures à peu près, 4h30, mais 5 heures, wagi d lweqt i iḥemmel Rebbi aṭas. Ma yerna cwiya, maɛlic, rubeɛ saɛa, rbeɛ saɛa, 10 dqiqa, kada, aql-ik di lweqt yelhan. Ma yella di lweqt bac ad ifat, ifat akk lweqt-is, laǧer-ines, ma ad yenqer yiṭij. Ma ad yenqer yiṭij. Idan yiwen ad isit iẓẓal uqbel ad yenqer yiṭij, ad iwefeq Rebbi ar lweqt-agi. Xaṭer wagi, yeɛni, mačči fell-ak, akk lmumnin ilaq ad ẓẓallen di lweqt-is. Rebbi d-iqqaren akkagi: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. الصلاة في وقتها خير من الدنيا وما طلعت عليه الشمس. Ama amek ad t-iẓẓal, mi d-yenqer yiṭij, ad iẓẓal lfeǧr snat terkiɛin, d ssunna, ha, daxel n wul-is, ad yernu ad iẓẓal baɛd snat terkiɛin ṣṣbeḥ, ṣṣut, yeɛni, akkagi, lǧahur, akkagi ad s-d-nsel. Ɛlayen. Ɛlayen, i wakken ad iẓẓal lfariḍa-ines. Akkagi ad t-iẓẓal i snat, ad iẓẓal lfeǧr, ad yernu ad iẓẓal ṣṣbeḥ. Wagi d aseqsi amezwaru-ines. Aseqsi wis sin-ines, ihḍer-d ɣef lɣusl. Yeɛni ma icucef yiwen, d aman kan neɣ ṣṣabun, ad icucef d'abord s waman kan, ad ixdem lferḍ-ines s waman kan irkelli, yakk lǧetta-ines, tafekka-ines, ad yaweḍ aman irkelli, ama d ccɛer, ama d aglim, ama kada. Mbeɛd ma yebɣa ad yernu ṣṣabun, après ad yernu ṣṣabun. Dima yid-wen ad nernu kra isawalen kan uqbel taggara n tedwilt, xaṭer iḥedf-aɣ-d lweqt, ad neṭṭef tlata neɣ rebɛa isteqsiyen. Alo. Alo. Ɛeslama a weltma. Lxir fell-awen, fkiɣ seg lina ma testeqsi ɣef la forme n taɣuri, la fonction n tqarib. Tuɣ ur d-nniɣ ara, tuɣ ur d-nniɣ ara belli argaz-iw d amezwaru. C'est pour ça nqelleb ad nẓer amek i tecreɛ. En plus de ça, tesɛa tullas, nettak-asent kul ɛwacer anefk, u en plus de ça, ma d yesɛan timeɣriwin, fkant tisin-nsent neɣ fkant i warraw-nsent, nettawi-yasen, nettṣerrif-asen. Daɣen tamɣart-agi-inu, 91 sna, Alzheimer, demi-paralysée, donc tikwal, ma k-d-iniɣ i lewsan-agi-inu, tikwal il préfère la paix, wala ad tawi, parce que tessehbel-it irkelli. Wwin-tt déjà, ma wwin-tt yiwwas, azekka-nni ad iyi-tt-id-rren. Tfehmem-iyi-d neɣ ala? Tanemmirt a weltma, qqim-d ad tesleḍ i Ccix Bulbya. Alo. Alo, axir. Ɛeslama-inek. Isem-ik. Leɛnaya-k, ma tefkeḍ numéro n téléphone. Agad yebɣan numéro n téléphone, zemren ad d-ɛawden umbeɛd le technicien, neɣ ad d-afen ccix umbeɛd mi ara tfak tedwilt. Alo. Radio Tizi Uzzu. Radio Tizi Uzzu, ɛeslama-inek. Ad seqsiɣ ccix, ma ulac ɣur-k. Ad k-d-isel a gma. Acḥal i d-iṭri? Ma ur ttɛeṭṭilem ara. Aql-ak srid a gma, en direct i telliḍ. Axir fell-awen. Ɛeslama. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Anɛam, anɛam, ad k-nsel. Anɛam, aseqsi-inek. Nniɣ-ak, sɛiɣ yiwen n umeddakel-iw. Anɛam. Alors, yufa-d taxatemt. Alors, ça fait 2 mois, 3 mois, à peu près, est-ce que tt-yawi, est-ce que yebɣa ad d-yini, est-ce que ulac wi d-iseqsan fell-as. Wacu-tt txatemt-ik? D taxatemt n ddheb, balak. Yerbeḥ a gma, qqim-d ad tesleḍ i tririt n ccix. Ad iɛin Rebbi. Ṣaḥit. Asiwel nniḍen, sakin ad nerr fell-as. Alo? Ṛṛadyu-nni ma ulac aɣilif, la d-yettuɣal ṣṣut. Asiwel nniḍen, alo? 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 Alo. Ɛeslama a gma, sexsi kan ṛṛadyu ma ulac aɣilif. Ɛeslama-inek. Alo. Yak d-nesla a gma. Anɛam, anɛam, aseqsi-inek. Salam ɛlikum. Salam wa rahmatullah. Nekkini ssawleɣ n bac ad s-iniɣ i ccix, yeɛni, ɛla kulli ḥal, ay abrid, atan ttaken-as-d isteqsiyen, lameɛna nekkini bɣiɣ ad cekkreɣ ccix ɣef ddurus-agi i d as-d-ittak, u yerna iban, yeɛni, deg umeslay-is mačči d yiwen i yesɛan taṭerruf, lḥaṣul, inta k-issiweḍ bac akken ad tḥemmleḍ yal kul isteqsi, ayen les réponses ara k-issiweḍ ad tḥemmleḍ ddin, wa s-iniɣ tbarek Llahu fik, wa k-iqewwi Rebbi, wa k-yawi Rebbi, ncallah, deg ubrid n Nnṣer, yak Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam. Ad k-iɛuzz Rebbi, ad k-iɛuzz Rebbi. Tanemmirt a gma, ruḥ di lehna. Alo? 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 Ad neṭṭef asiwel aneggaru, alo? Alo? Ɛeslama a gma. Alo? Asiwel nniḍen, alo? Alo? Ɛeslama a weltma. Lxir fell-awen. Ɛeslama-inem. Atan tesɛedda-yi tǧaret-nni ass-a yiwen useqsi, ma ulac aɣilif. S lemɣawla kan a weltma, leɛnaya-m. Ur d-telliḍ ara? Anɛam, anɛam, am S lemɣawla i m-d-nniɣ, xaṭer iḥedf-aɣ-d lweqt. Lakin tesɛedda yiwet tǧaret-nneɣ, tesɛa yiwen useqsi, ma ulac aɣilif. Yerbeḥ a weltma, am d-nsell, aql-ikem srid. Akka. Alo. Ɛeslama-inem. Alo, lxir fell-awen. Lxir a yemma, ɛeslama. Allah yesselmek. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix. Anɛam. Anɛam, am lxir, ǧǧiɣ-d baba, ccix, ǧǧiɣ-d tagujilt ɛamayen. Yeǧǧa-d baba cci, yeǧǧa-d tamurt aṭas, yeǧǧa-d axxam. Yemma tuɣal temmut, tɛiwed jbuj temmut. Aferḥan-agi d-yeǧǧa baba, yuɣal ɛemmi-nni. Atan yefka-yasen lxidar ɣef uxxam, d ayen akk d-yeǧǧa baba. Iqqar-as tura ṣṣwara, aniɣ nehwa truḥeḍ. Bac ad ččareɣ. Asmi yella wergaz, ad t-yerḥem Rebbi, yugi. Iqqar-as, ḥaɣ tura nekkini, kukraɣ amek ara d-iniɣ, tura ay d-yini ccix amek ara xedmeɣ. Tanemmirt a weltma. Qqimet ad teslem i Ṛṛadyu Tizi Uzzu. Ad nɛiwed kan akka s lemɣawla, nuɣal ma d aseqsi-nni n zgelli-n ccix, tin i d-isawlen ɣef temɣart-is tella ɣer ɣur-s, tehlek aṭṭan-agi n tatut, l'Alzheimer, tefka-d kan ssebbat, d acu tt-iǧǧan teǧǧa-tt ɣer ɣur-s. Tura, nekkni ayen i d-nenna zgelli-nni ṣṣeḥḥa daymen, terna-d zzyada ɣef acu i d-nenna, tenna-d tettak i tullas, yelha, tettak i tullas, ilaq ad tefk ula d i warrac, i wakken ur tettferriq ara, madam tura wa yataṣarrafun, twalaḍ amek iseqsiyen-agi weɛren, a Ziri, wali kan mliḥ, zgelli ur d-nenna ara belli ur tesɛi ara leɛqel, tura tenna-d tesɛa l'Alzheimer, ça veut dire, ilaq yiwen yataṣarraf fi makaniha. Asmi yuɣal yataṣarraf fi makaniha, dinna ilaq ad iɛdel. Ilaq ad iɛdel. Ilaq ad iɛdel dinna. Xaṭer yuɣal amzun tura idrimen-agi uɣalen ar yiwen, c'est une procuration en quelque sorte. Donc, wagi ilaq ad yexdem lḥila. Donc, nu'akkid ɣef wacu d-nenna zgelli-nni, belli ad yessexdem ayen i uxxam, i nettat, ama lumuṛ nniḍen, ilaq ad yettak i tullas, ad yernu ad yettak i warrac, i wakken ur yettferriq ara, i wakken ad yeǧǧ tagmat. C'est très important. Asteqsi-nniḍen d aqcic-nni n zgelli-n d-isawlen, ufan taxatemt, ulac ur d-isteqsan fell-as. Tagi qqaren-as lluqaṭa. Lluqaṭa, yeɛni ayen ad d-tleqḍeḍ, ayen ad d-teddmeḍ si lqaɛa. Lluqaṭa, i lfiqh lislami, ad tseǧǧeḍ, ha? Tuɛerrifha, tuɛerrifha. Atan nnadir yenna-ak, ad s-tt-yefk kan. Ilaq, fi lḥaqiqa, wagi ilaq yiwen yuɛerrifha, ad s-yini acu-tt, anda i tt-yufa, ad iwali ma yella yezmer ad taweḍ ɣer bab-is. Axaṭer ma yella di leqraya, ilaq ad txedmeḍ iɛlan, kada, kada, bac ad d-asen medden. Ma yella daxel, matalan, n lxedma, ma yella ur d-yenni ara anda i tt-yufa. Ma yella deg ubrid anda ur tezmireḍ akk ad txedmeḍ, dinna ar imusnawen irkelli, baɛd ma tuɛerrifha, ad tt-id-tɛerfeḍ, ad tt-id-tweṣfeḍ, ad d-tiniḍ lewṣaf-ines irkelli amek iga, à peu près, à peu près kan, bien sûr, mačči en détail, ad terǧuḍ aseggas. Aseggas yiwwas, mi iɛedda aseggas yiwwas, yezmer ad tt-yawi, yezmer ad tt-yessexdem, u ma yella uɣalen-d ar ɣur-s, ilaq ad tt-yerr. Ma ulac wi d-isteqsan, d tamerbuḥt. Ah, xlaṣ, tamerbuḥt. Asteqsi aneggaru d tagi i d-issawlen, tenna-k yeǧǧa-yi-d baba aṭas n cci, aṭas n tmurt, taggara asmi yemmut netta, temmut daɣen yemma-s, yernu ula d argaz-is, tesɛa ḥala ɛemmi-s, iḥeqqer-itt, yenna-as ur tettxelliṣeḍ ara deg wacemma, d acu ara texdem? Tura wagi d trika, akka ur nezmir ara ad nehder di trika s yiwet n lmeɛluma, s tilifun. Tura ma d lebɣi ad d-ternu ad d-tsawel, nezmer ad s-nfeṣṣel ayen ilaq ad d-yuɣal ɣer ɣur-s, ad nwali acḥal ad tawi taqcict, anwa i d-yeǧǧa irkelli, tenna-d ala nekkini, tesɛa lḥeqq, tesɛa azref ad tawi, ama d lqaɛa, ama d axxam, ama yiwen ur yezmir ad s-ikkes, ama s tubat lxaṭer, ama ɛan ṭariq la justice, ama ula d lebɣi ur yettaweḍ ara wanect-agi, walakin lḥeqq-is d lḥeqq-is, mačči kan deg uxxam, di lqaɛa, d tiferka, d ayen akk ad d-yeǧǧ yiwen, tesɛa lḥeqq-is, agi d taqcict, d talast, d baba-s wagi, ad tawi au minimum, ma yella nekcem akkagi di ttafaṣil, tesɛu taqcict imma nneṣ, azgen, yeɛni la moitié, tesɛu ma yella aṭas tullas i yellan deux tiers, ma yella akked gma-s, ad tawi la moitié-ines, et ainsi de suite. Yeɛni c'est des règles, ilaq ad ttafaṣil, ilaq kada, ad d-tsawel, ncallah, ad s-nefk, yeɛni, numéro, neɣ ccuyux i d-yettasen ar dagi, ils sont très compétents, yeɛni, di temsalin-agi. Ad d-yefk Rebbi lxir, ncallah. Ncallah. Tanemmirt i Ccix Burbiya. Tanemmirt. Ttɛad yid-wen azekka di lehna di tnezzayt.